Eh, kosa in shoz ? Kèl shoz ? Soulié vèrni dan marmit. Non. Sèt-la, mi koné pa. Kari brinzèl. Ou la vi koman la po brinzèl, sa i briy. Bin, lé konm in... Konm soulié vèrni dan marmit. Ouais. Hein, hein. Moin té fine konpran, hein. Pa la pèn ou i pran amoin pou in kokol non pli. Pardon, eskiz. Ou i koné ousa lo mo la i sort ? Non. Portigé. Lo mo i sort an portigé. Portigé ? Kosa portigé i vien fé dan nout kréol ? Bin, sa listoir La Rényon, sa. Promié débi, bin, navé rienk prèsk lo zom isi La Rényon. Pou zot, bann blan la désid fé vnir bann fanm indo-portigé. Oh. Oui, dopi 1498, bann Portigé navé, konm i di, in bann kontoir dan Lind. Navé Bombay, Goa, Nagapatam, dot ankor, hein. Tout sa té azot. Bann zom portigé té i ariv tousèl dan Lind. Zot té i fé zanfan èk fanm zindien. Bin, lavé fiy, biensir, dan zanfan la. Lané 1678, la fé vnir 15 fiy indo-portigé, bon, i apèl sa konmsa, hein, bann kroizé portigé-zindien, pou marié èk bann blan Bourbon. Bin, bann fanm la, la vni èk zot kor, la vni èk zot lang kozé, zot mo. In pé lo mo zot papa portigé osi. Promié nouvèl pou moin. É apar brinzèl, kèl mo bann fanm kroizé zindien-portigé la amené ? Sousou, tamarin, margoz, varang, zanblon, safran, brèd. Brèd. Bin, tout bann mo la i sort an portigé. É apar lo mo, kèl réstan la kiltir portigé néna ankor, si néna ankor isi La Rényon ? Bin, lé pa in réstan, sé in vré bon manzé. La mori. Ou i koné bann Portigé i èm bonpé la mori. Ba, kisa i koné pa sa ? Boulèt la mori, ou i koné ? Ah oui. Boulèt pomdetèr. Bin, la rosèt sa i sort Portigal. Sa lé bon, té. Eh, gout anou, hein, konm di Christian Antou. Ouais.